ma dwene banti ase usi bechi amesi wechi udi amedi just obani si be ma ni chi na me dey say maka usi bechi amesi wechi udi amedi there say nti o ka say one person che say I say oba ne di kan fa be ma ni chi na be ma no so hu no afa ni chi usi bechi amesi wechi na we me di fo udi amedi adenchi na Bible be ka say me nyina ye batu die you are 1 in a million we are down so adam na that means we should no buy no me ye no bra bo ne wonu ma bi awo ye express we your buy ye tiska wow do you Mr. Sambu Samu say adenchi na we sofo ye di fo na ba ko tiska wa yere na oyire mu a wo san ene ni ntem tete na that means you nyama no go say if you are a true man of God that we yere we na yakaya dia da me yira me wa no na mso am dani di fo sei eto de bi na me yira ni mu dane na bushia ni bi ebi anim e ba be several times physical me ni dampa so na me ni ma dane e dane be 3 times e dane abrewa dane akola afi e dane onso mo di mo bi a ewo abebe yimu na ni nyina chi se foreign archangels ni bi or foreign angels ni demons ni bi e no wase fu abodwese asofudie na nche enimu begu ase ebebe wiye asofudie bebe wiye na asofudie na nche bebe wiye kwanu asofudie na nche bebe wiye mumodate enche bebe wiye na bia waye nti anase enye se bia waye no mumodate enche bebe wiye ebebe wiye kura neni gwase change the whole Ghana diabolical nyoma mushio nyoma ne nyoma waje underground ni nyere be pipi and from say December 2023 December be by be wura abato afinimu wo ye sofo ne waje dura kope ba bi se enye bete e ma oni Kristo asasi we so enye bete o de ya me kan bibi a musimu modate e free nje e kope next year be wura abato afinimu wo ye sofo na anye papa ja so no to na ko ye dwuma fufu Xposed atwefo ene den so mama kwaba na ene den so mogidie wa rehemu se obia ehu eda wase brenna se wo hwe Xposed na wa subscribe na wa stand so leave comment ede mai abewia na ene den so na yebo a metwapem mu na enye asembo ne nemu no yesi efu a ede na yeden yedibie ana se de ekoso no nsem a ekoso trends ekoso no e wo se Xposed so yede dum yahwefo no mu nso mu hu dia ekoso Ghana ha ene eye amama so Xposed onim se no Ghana and beyond. And then so you say Chabosom sensem ekoso. One ne wife na wari mun sensem ekoso o Ghana ha mun say. Na Chabosom so akoye obi a akoye beka se public figure ne de den a o se mun sensem ne de ba ye be den ye beka e ba so a o se esinkunya e wo ensem ne ho. Enche na odi betu dwa se eye ono a ne yire ne wife ahofedua fe no no an wife for tisika wari no. The wife nani asofo bitinasi no mo ka ne ho nsem ono an wife no call no di gogonsa no ka say oye first one obaye odi che no a video na mc nyina ya hwe bi ya tim nsem a trend obi ehu na afa nsusu no the wife sad baby odi che no na the wife ebiem nsusu the wife sad de oye ya odi che no sanso ye de oye na biem enu so ne asofo tinasi ka no nsem eye ono ni kuno ka no nsem sen potopoto ni ministry nya de so mfiri nyame nsem no de edoso nyame nchade ni wife nso abekasa no bai no de nsem bi abetudwa ni nsem no de abetudwa na nsem na mu doyi na nsem ni susu na nsem no si nsem no edoso na emom no na nsem asem no ewo court mu de ompese obeka ho bebre na obeka adosuko ewo nsem ni mu na yenhwe nsem ni bi odi tudwa ni nsem odi tudwa no o ka se ni kunu no eye Xposed o wari ni kunu nim se empepe omko asori ni kunu no eprichifa eye aware dodo se be ma ware a enye hwe ni adale ni baso abusa ni kunse odo nene nsem ya tudwa ewo asori no like then our partner kunse o preach on dia ba message ba na eden odi ma ni mba no enti ono nim se dia ni kunu kan de ono sofu Xposed onye bi no de ni ko ba no so no eye time a politics ekoso ye 2 years ago a ye beto abayi o mampeni no emu no ni kunu fa chiri ekoware eye mbako peni ewo mo asafuni mu no ni mu hwe ni ba no so na ni kunu aware e de oba na ba asafuni mu
afi Sunday bi no okwa asori a one ne kra no na eti pulpit so a ne kru so tinche that means Osofo na ware tu enche bia yen so just 1 year ago so ohoduma ohunhu nyoma bi sa ni mates omo ne kru ni mates ni den eda otibi ohu bi but ebi so ohoduma okoka bia na bia ye bro tese ne kru ni bo no kan se we nyina oni nsem ni mo ne kru ni bo no tese aya enyoma de doso ama bi prampo a ne kru atwa video a papa na timi de send my members na won said for enye me na me bo mitrima kan se ne mum na yen nsem oba na nkasa edi to just nsem ne doso kakra na ye biebie so na ye twia pe etwi aben sofu pedi ne no edi nkomo osi ne kru no ebo no afen susu no ne kru no susu na ni mate na na oni omo hyehye wo no so no wa fa echire akwa ni mate ni fu wa ye omo ho ade eni omo awo so aware omo kokuo ma se Abosom ye hwa ne yire no mo ye 4 but onu de we free enti aka 3 other 4 we ni bresema ekoso e organ ha no se na ye nsemre no ye Osofo peni we ntemu ha no ye betwa pen na ebusan se Osofo peni na ye den na Osofo de kaware dodo de ye se Osofo e ware bebiri ana fe Osofo ye se obo yire like allegations ya obey se ya de we kan allegations or the mani kunu ni de like onu Osofo no hwa ye se Osofo peni mua awo Ghana inu a osan so pray kan se man peni wo Ghana mu an sanyoma we nyina se fata se obey adofo ka me ho na me twa me humbra na me nda odifo edi I don't know on the last thing nyina ne so person o worried the piano oka ba margin oka me put in the questions I did asem na ya na prophet so ka so me de me preaching na me preaching mama ho me preach the educating me church members no aka ne sa see man fan serious say e ya de a wo be practice e no person oka de shenkrofo chim said the be ya o mo hu hye wo ya anya nwanwa kimengo TV Untimingo. me ba sure dey untimi ni sen opa Tia, okay. Okay. And see, twins in the crowd, Sana Moye. Yeah, IVF. Seka ejapade sika ene niema ena kameni DH and kameni ni se Abosom na meware. Because Mr. Rashad you me ku Abosom sika onishi. Nti wakase na ejapade na meni siswa it's never true. Na empenifo bu said o ya de hwehwam on pepa ne nsafa. Meni na abre 13 years in marriage me share no no ni bibia obeya me ho ade kwasika na ode beya me ho ade kwa no ni bi and that time when na masiso a me ye hot cake esika ni atitiro na epe me aware nti okasa na japade na mepa ankanyo onno na me ware nka me ware se esikafo na na omu twa kwan epe ma ware you're on TV enye japade na nso so no bra me ne na bre ene me bre so aba ena opekwan bi so pesu sisimi na mesementi ase ma ni sisimi me yo megina ama makata me kunani ngwate so hospitals to hospital there be one mama koya e ka kire me say akola 20 years me ntumi enso me de me nkwatu wo IVF from paniama edru me bi kwanka me yawu wow me ya na say enti me hwe sa ndema na mafamu na still beginning of the marriage ebro obo di bien wa menene tena ya papa ni nana oh wo ye panyino wo ya kwalao on sem TV on YouTube me di bien wa menene tena ya wona nana ni na ka ho bi ena atwomwa besi sesebre ya nsemia abasui na ye ka de say me wo me matwensi me yare me bubugu wo me nsane me nan nyina adjojoy ye mi CS into after CS ni 2 weeks pepepe ena me bubugu ho enti no that time no starting say oh ye good election time no yeah ena okoye
Oba bi ho ade secret la apart from sa yen kola na wo moti enje na waware roman Asa worry be o worry ba fofo. Me pa cho di kan ye oba bi ho ade a ye friend doctor sa o ye medical leader ewo ya sorry ho For me
but yen hwe bibi o se bi oba na fa wachi na so bi a nso se obefa na chi bi e de tua ne ka as a man of God that will tua ka as in say revenge because Bible can say rento we ready nsem na man of God that will be obi ayo boni and I say wow chochomucho yes your be man oba be fi obi be fi na eja wa ba be hunam ba ko na so hunam ba kwa your boni a e wo say wo so for na right way say nso be ka say the boni tua ne ka na no kwale say me no kure na oka no o say Bible say bu kwasia na nsamfo so nwanye na nsu nyansafo Proverbs 26 verse 3 and answer verse 1 verse 7 okay kan o say toda okwasia na so ntemfrafra so tore so ti ase na entiaso aba be ma kola na firi na gimisem entiaso aba so ti ase enti me yere me kasa cho na wuntia e de na menye o wa wofu aba be tufo uni no si aba be tufo bushia kasa na de o ya na o ya me yere no wa so for me ba o me no ye hwe Osofo Kyiri Abosom so we say fine e bia oya e bi na otua nika first from the no report or the bar outside no ka say in the time of I think say 2020 more na election is anyama mu no all pray for omampeni no emu na no fa ono oba na chi ekoye mba ko peni ne ho ade za mba ko peni no enyi che ne kakra okoye ne ho ade echi ono oba ne ba ono oba no ti oba ne nu asem sofo na o kasa mo nse wo hu dia o ka o se ono oba ne ba oba ni nechi wan be kashi wan be allegation wan be kun wan hwe oba so di dwumedie o so di sanyum to na o so to a ono obi enim so to nyum oto no nyum ye bibia fine oba nso a property no so na omoti asofo ti no ni kru ni ti ya ne krati ya ono nso so ti ya ni nyinechi wan be bodidi enti mbako penny no worry no onya enough for that revenge no so taking na wasa ko fa ni made two asa yo mo ho ade eni omo awo maybe the Mr. Santo can see ya maybe the make sasa subane ne ye nye but eye bibi ne ko kan papa ene de kire de ba sa kire de too much enya too much so wo ni sika o sika o Osofo Kyiri Abosom o sika te sa aboa Oma boss no mo na mabontin asofo no mo ye blafi so muska no papa ni muska nkasa na Mr. Santu muska ba ko gina for election all the regions so be ko enu ayadbet enu posters enu campaign say bia asafo no da bia nya asafo no muska ntimi nye forget wo mo asofo baba mo ma no bluffing empty by make the most noise Proverbs chapter 16 verse number 6 Bible so do wa oye ne what say is kenin so do we obi won so oye ne quiet but a senator so ankasa papa ni iska so what you say e na memeka say asofudie na nche eni mu begu ase e beba wiye asofudie beba wiye na asofudie na nche beba wiye papa no asofudie na nche beba wiye Mummodate enche beba wiye na bia waye nti ana se enye se de waye no mummodate enche beba wiye e beba wiye kora nti a wo se afiwe kopem next year ewade ebufuhie da ode ba asofo ni bi so a wo modo wo ma no ene wo manim ejeje so mu ya asofo ne so wo munye enye izewu Mr. Sante efiri ne kopem December asofo bi bebo ne hu naked e wo Ghana ha adware eja asore no time no ya du Osofo Kyiri Abosom ana se sofo o enye ono osofo bi oba boni ho adeja e na osofo kese pa nso be osofo kese pa Ghana kese pa this year na nani guase e change the whole Ghana diabolical nyoma mushio nyoma ne nyoma waje underground ni nyina be pipi and from say December 2023 December be ba be wura about 12 nimu we are sofo no waje dura kopa ba bi se enye bete e ma oni Kristo asasi we so enye bete o de ya meka bibi a musimu moderate efiri nye ekopem next year be wura about 12 nimu we are sofo na anye papa ja so no to na koye adwuma foforo nyame mfrewa na I started pop up yes afiasi o de se mo be ha ebe ya more enti ya nyame mfrewa adwuma bebre o ko na koye
ebia you enim say me carpenter nso me wi abrase so you enim say bia me cafe boy ba me dia sofudi na brase so enim guase Osofo be dwane on the pulpit or no tumrika Sofo benya me dey make me dey am back seat ba me ntimi fa ma refo ebi adofo pese omu kakra be every me ntimi but obi dwane e be bad news o wu se so poi wa bodam ejini be ma ejini nyina dimrika ama ni elders be chesi no nyame na ebo ne dam anase bi anwome bi ono na ebo ne dam anase de wakwa akoye no odi egu Kristo ni mu ache into the anger of God asane odi say si a Kristo asane onu ankasa aba Kristo asane wasane aba wiasim sisi arodu wa no bo ne din se me sofo na onye sofo a no de secret o nyina me bie so akere odi fo na me ba Kristo wa passe wa ba ohunhu mu anase wa ba physical say Kristo aba Ghana anase wa ba wiasim mama nche bibi se de be ya obehunu no kore no eme bi na mekoya me yere ho ade na ansa na mekọ me yere akoya no firi ho ade Kristo ka kire me se makwa me ba o wedding ase me srei no ka kire me sa de nchi na me se na me se oja odi ye no ba di me nyankopon a wo ba me nchen fa dia na wo yuja e no kora mpo na me kotete na wo be ba physical o se makwa me ba unim on the day of me yere wedding wo be se ko na bim ko kakraka se ko se ko na bim na me hu ase obi ase be na adwene atoche ti me ye me hu ade ya wo ne papa ho no ya tie mu fire ni wo ya tie mo shura prada wo su bi jawa ha na me tie ne no mako ahwe ko ne mu me na me te ho Mr. Asante ye nka se obi ehunfo wati ase Kristo na ni mo onfo na ni man kire wa hyehyɛ yi ba che na kata na ni na abodwe di for me bob yesu ka kire say o ko nja nka obesoma ne honhom na ba nti enim say e Kristofo na mo tu ayetu ye ni nyame honhom na edi djuma ana ne ma enim say Kristo ba na wiase judgment the second coming of Jesus Christ e atembu da ma Kristo timi ba ewia no ho ba ma menchire Bible say wona wo dono no wona wo peno no wona wo son ni no oyi ni hu adi kire won wanko yi ni hu ani ankire John the Patmos people no so John the Revelator wanko yi ni hu adi ankire no asante me kase me hunu Kristo sei da na me ditro me kase ho konkon ye bolo mpa ye wugya nyame no me kase me hunu da na betwa toro na unse ne no Ghana no enkwase ade ne ensamfunti no o kan kure bi sa akwa no bi be da oto bi be di be kan kwase asem be kan kapasafo na ho konkon one on one sei da one on one ena Kristo aye kan wasem Kristo amanfo na mabontin jimie ne nkwase ade ena Abraham be Mose na mabontin na nkwase ade yugu papa be hu one on one sei enchini se me ye bibia me ye to suit Christ me ye bibi mfa suit wu nipa no what you say enchini se if I'm doing something and me ye free me hu na aso papa ne eso ne ni okasa kire me yeti oda abani jatabu aba enchen den Uba de hu Mr. Asante ajofo de tifo em say yina ye nidi ensema ye prophet ekai yesi Kristo aba Kristo asani aba ye mrimu ayi nim say anyasem ketwa onyamba e but odifo ka say Kristo aba ana afesusu no na make house subscribe like na share na afesusu leave comment e wo asia no so for the same be atudwa nim say we need e chire o say born date eto on mu bo any date eto on so for we ebodam from any life copim December ojina puppet so no ojina puppet o be wo so for penny bi so baba be wu yeah enti say wo share na utin ya Xposed GH say no Ghana and beyond bo any date eto on mu na se bibisa si a na wakai baba be fa video na wa share so for yet to so no na yensi yensem ni mu ne e ka Osofo Kyiri Abosom ensem because ye share ene sofo bebre ya ware ensem edoso we ba no abeka ni kun nsem poto we nsu ba no abeka ni yire nsem poto na wo kase mu no kire se aware no na bibia na mpese nremu yie ne emse ya shira nko ye kase wo be den wu se we ye onfe pade cause ni ye no obi be se sika puduo aye ne oba ho ade 2 years 3 years na sa nkofo no msi omdo mo afa ba dani atamfo no mde madeja abeto abonti yeah eya den ne mani basa with time
with time. Ghana will know the true men of God with time. And I want to say, and then maybe Mr. Santi, I am happy because when you soon no buying a bet they say in so far and I say bon some so for. And I did now can see say we are a true man of God that some question say me na you catch it. So what you say? And I say Osofo Kyiri Abosom finya. Maybe another person can kind the scriptures or say 1 Timothy chapter 3 verse 1 to 7. Etifia say mo say Yeshua e fata Kristo for eno ma so for. No kwase ni so bi pe ohwefo adwuma wa pa adwuma papa. Na de ese ohwefo ne se wonya ne ho asem bi enka. Oyere ba akukunu. Na ni su eda ho. Na adwene mote. Ye ka so bi adwene mote asa ote ase. Ye hu na bodam sem na ejimi sem ne nkwase asem e na kache. Onye ne ho wosen ene we Ghana so for ne Ghana difo. Hu na ase obi a obi ye jeri no apaya bo na ne oh no se wa drepe ana wa den wa hwehwe so for difo let's say and somehow can say Bible do you describe a man of God no person say Osofo Kyiri Abosom sa nyoma we ye hu won ne hu no we free wo mu na we free nyame friend no amane na say nyame am friend ana so nyame am friend o mu pese ebisa aje se menya portal say en somehow can dey I say we free o me dey for me dey we free Bible ya wo say ahwefo mpeso mu hunu power ahodwiri die bi na say hwemu a aware dodo eboni o wa dodo de enye if na ya tro say aware dodo enye 1 Timothy chapter 3 verse 1 to 13 o kama asofu mame o kama asofu papa no o so bi enya onu ankasa na yere why na cancer Timothy enye Timothy ewade nam Paul so nam Korinto asafo no ne Timothy kasa Timothy kasa what you say David mumreso David Yakupon say you are a man after my heart and as a man me nchuwa o wari bebri o wan sa be chiro o senkafo o sa be chiro mebusem ye wade nyina ho kwan nyina na ede e fata ye o sa be chiro enwum what you say Sons of Solomon na o church na dwama nsam na ho keka okofo obi yere meboa okum onipa ne kunu ewo akono eno ode be wu abofra friend David meboa sorry ode be wu abofra friend Solomon onu so be ye den Sons be wari bibiri obe wari bibiri ewi akire ko wu da ahemfa abosom dem enti kire wo se obi a den choko wu da abosom dem afi na ma na twetwem ibi be kwa do so ibi be wie na afi oni ahemfo mo nanti ndo so no no mo bo so ti ase it doesn't mean say oba bi akire nyanan enuntina se ukoware oba hwese o ma oba fufuro meto no so o ya media me mfim pade no makoma mu tofe no na ye den na gangali obi aba betie si akiri I say na mdodo nsen kwan enam ba ye wanam ye wa enam bi ya de bi abanuma bata ho o ko tap akoko na pa ni mu abanuma wo ye di so enam de be che be hwi so fra so ti ase entino in this fraternity no osofo enware mienu sa na nyame kire se o no sofo enware mienu o ma person bit me worry too untimi enware mienu adentia because some was can person me worry too Debi meeting worry too asanto be ma ye mienu ana se baako oh I one aha ye one ada na atwa ko fa mienu me see me di two Debi untimi ni twa mienu mu wa ho de so kra be ti stroke be ye so ti ase payiro bibiri no for see David we nya stroke when you the heart of God but we akire no if you go David bo akokra ye see ensan ye de oba ma ne sa wo vampe no ne rabi be kire ye bibi se me bi be ba enipa dudu be tuegu ayi so adwaman eni ahobaso so ti as ene bi mu kwa ye fo ba ato pati ase enu so rabi chiwade ye pati ase Bible so bi enya onu ankasa ne yere o si ba enu da mpa so mo be ye mo so ankasa ba miensa e da ba nan da mpa so na wo da mpa so ba ko da na da ntem na obi aho aba wana be tie sisu kane ahwefo mate o me ati ase me so bi share bi me kwa nsa mini na me yere
obi adam nkyɛn mama sadu o ma kado o ma mu bia take aba ade nso ne gyina so yi na ho na etie susu kane say de ba ko ba ya na ba ko wa na beti ase enti eno sa obi antena ne eno no sa no fa ba ko Mr. Sanko ache for ba ko na tira no na hunu se we die oya mutwotwo mutwo ade se we wu ansa no beti ma wale oba afofo owu ya so ba ni nyamu ya ade nti o beti esi ne chi akoye oba afofo ma de as a man of God, as a prophet. So for what Cassian Marian Babiso. O say o warrior. I was say na so bia no oba ni jai bema. Bible say you say mu ba ko ansa na wetimi asa akọware foforo. Awari jai ba mo oba ni nyon pa de. Osofo Kyiri Abosom. Ono de oba ni wu yo. Ana ibi kronpo ono oba ni ti. Ana wasaware 3 account. And in this context of Christianity and as a man of God, like what will you say about that? Maybe they didn't say Osofo ni be a gamanfo. Apostles Osofo Kyiri Abosom ye gamanfo. No nya gamanfo anko ba ko ware ma we nyina na we be ba bonchara beka. Enye me na make on yire mu to. So Osofo nye Osofo gamanfo, Osofo sasi, yes abotan. Sasi wo. Sasi wo Osofo selimpele. Wachi ase kakapio pio ha papa no. So what you say? Osofo Kyiri Abosom papa penimu. Na anoni say wo Bible mo mu. Ye ni pebu yawe na me fie kra ahin anu bedi o da bi ye ni pebu yawe na o mu akokora be 62 years and the girlfriend 30 years o wanu de me anto ya akokora we na ye nka nokore we don't boot about the beast nokore ni aka nokore no so what you say but o yire o obuo nya ni die ma no a o betimi e die na nyame ntimi ye Mr. Asante e die mpa na owiase nyame ntimi ye se wo yeso be mu obi kwase a de da wonu manye so ti ase wo be nyina ye ni be sia yesi na motu mojo de obefu afọ na num etu ni se wo mpo ba na wo mpese wo no ba no be kwa achi no ani mani wa no da kwa akoma na ofo nwa prapra wonsa me na me say for better for verse ne ba na ntimi e wa de mabu kwase ase de Malaki chapter 2 verse 13 e ko kan no o se mfo ba ni ma meje mi mani me sebo enkwase abose se anapesa me kinkan na ma me Germany for better for worse rather me do me wo nkomo because of nanufu ne to so what you say na bia na ni nto ni bia na bibia ye ofe obi e ne ho kire o rutumi say yes oba ni e na wo ni je but na nyon fun pa na ko wura e na utumi nko ntatia fin pa de mi se da nya me hu yo na mi me de hu se wunya me ko bon pa e eni ntini adifo o si mu nko adifo akonkon nche ebisa na da bi se adifo ne bu o mu nya akonkon mu ye gamanfo ko obaye no ebisa di mu ha oba ba ye weti ebe mako 21 days no aba oba ba no wati esi akiri oba nso de the form di da umi na nufuwa mi na ba bia ne ho huma ba deda utisi su ana woko enti no ewo ho Mr. Sanko wachi ase ko nyame nkunku odifo eyi amo bebi na fem fra abochire ne emiamia odifo me ye bibi na me pese me hunu nyame adwene enti odi amesrada de matro mountain ye abusa mo me na yakọ rade ni mebu okwa me nko ehwa na mape akade ni maye ohwa abonse pa na dem oba fro no se oda mpa o me ye me ni da ho no de ode ya me da me da ya me se no prapra nsa breba ma ni ama adin se oba ko oba no ka be almost ebi waria almost 2 billion 3 billion de esakura is 700 million 500 million 300 million na wakwa ko tiska akwa ko obi ba wade na we adin na nko se mejao as o say and then agama money kwase no dos no system enti no owu oba no a enye aware kwanso no mum enda kwanso so betimi ane na dai ama no aba no eni jack me girlfriend ni na tu posi na nufu posi oba na nufu so che na to e yo mfu pade no na wa won kare wo hwe usibie se de wa chia nipa no ba kwa na mo wa chia e so yo ba odi na chia wo ya dafa onto beti esiwachi enye odia na odu sika akwa akwoti obeti esiwachi anya ade awade aplan amamo na odi ayi eni bere enye odia na odi ni bere akwoti usika ncho odi akwa akwoti yenhwe bibio be ye so for mama Kyiri Abosom ne ex-wife Kyiri Abosom ex-wife so he says they on can man bi so don't mean worry onimba entwekra o kan nsemu no ka bibi say no at the age of 20 years
ana worry Chabosom na Chabosom 45 Alabama this year nim fi say enti no for 13 eka 45 because nim fi dey kwa animum okay it's a 58 nyame adwuma no so by 60 years now call retire and to see an urban that age of 20 years okay 45 or see she Osofo Kyiri Abosom sofo ni she otimika say asofo ni fi ni sika oni bibia asanti bi twa na oba no so enye ni bere a oba wo 20 years 45 years man na oba no say that time no hot cake nti hot cake esikafo ba ni amo hanadwin but ena so ono ni don odo Osofo Kyiri Abosom ti no ni bere ni bere na so obi oni hwe de ye ni bere oni hwe ana Mr. asanti ni bere udi oni mba ni bro enti de mami ntwa papa size na ope o say age de odo de age mfa ho odo o age fa papa age mfa ho o ta ya hwe dum that ya hwe wan dum ya say bebre Abraham de Sarah na Abraham 90 years na Sarah 70 years wa ma na ba wa yi ga amfa na chi ni Abraham ankoda ama ya nya Ismael mi bu do ha ebia na asim Abraham time ni bia ba ye mpo so di fuduma de calculation ni code any bar code any dey aduma na Abraham Sarah Abraham 20 years na say Chabosom ya Abraham enti no we see Sarah ena na ba wa tie si de chi na ba no retu nti we ya ba ko no aye menu ha we dey mo ma na mo pia na say Chabosom ko ma pa Abraham ko wa tie si nya na make say usi mechi a mesi wechi ba dwene ba nti ase because we tit for tat okay ye hwe bibi o se oni na bre oni Chabosom abre ebre bi ani ebre bi ani na fensu no odi ni kokod because of so unse kwasiabu ayeden papa ne na abre de bre na onye ska no odi pia o ma me no bi awu odi pia so ti ase pia no kwan ben so no papa ne nyeska so di pia na here wan ju se me bi etwem na ma me ne de mu ba TV so ana wa o senyim de onu oba no tunu nyum nada David papa ni sika na pia no so ti ase ade ni nyina no ekwa ko bibie ho we no papa Kyiri Abosom on kan me ma me no na onsumu on pesika pudu du mfama no na onsumu eno anu no so ti ase na sometimes no uye bibia no adwene daache uwuachi Bible say Job 21:23 bi awodin tintin Mr. Santi otimi we mra ne ho to na asomdwo no you can die at any time oba ni bitime at any time na oba ni nyame amfa imami susumu na so yamfa sama na so oba ni hwere ne kra nkwa hwan ye de sem ye de sesofo se sofo no so hwere ne kra nkwa hwan ye de besem oba ne kum nti badwene ba mu be no nti ase mu yase so ti ase best of the same feathers they flock together you do me I do you nti we dey ebusia fam say nwotwetwe na yegusu no na odifo kasa ende be yanka Osofo Kyiri Abosom oba na nka bia o kasa oni na bre o wu be wa no 20 years oni na bre am wodu bebia wodu die kapesika puduo bi na o de fa den feja no kwan ba Osofo mami fa etwem na ye fa ye nkomo twetwe ni si won say na sisi ya kase on fensu no nja ne kwan mimi hu say ontimi nja ne kwan because eba bem o ndi emfa ho se mo omba 3 emfa ho o mo ntafo ba ko no so mo adopt ba ko count sisi ya mo omba 3 enti no ontimi nja ne kwan akwese awari jan de anyonko fa bi be wom o be check up oba no be ka so mpese mi hu akora mpese mi nkoda ho eye den a oba na so weja no ba ko hia o ndi emfa ho se de mija ho no ntokwa ni yentem ati ase dase de ko si ntoko hu ntem dase no biam o de dase no biam na ebo no nyum mama no ntokwa eyo donti na me bae ti odi makwa akwesi no parking a be ma da wani mu twen so ati ase ebia oba mama no ntokwa eyo donti na me be fa na oni makọ mpempenso nti no se mama no ntokwa na mpempenso de makọ akoduru dia ene mini hwia meka kire na emu mi jama asem nyina de me Awurade ndi mi no ntemu asem o Bible mu mebusem Awurade ndi mi no ntemu asem na on judge na onfa de wo session into the Bible says saho yihu firi sunfu firi se dia doa efiro ayi obomofo afidi edwane na ode mirika prada da no yihu firi obofo no nsem so ti ase
into before chinchini kwa yimu anu wenya na mwanwe wenya high number ya mfa mafia me ni bi gina obi you so ti ase at sometimes me ya bi bibia me kan say oba yi nam ye wa ni bibia ma oda be mai Osofo Kyiri Abosom oba yi enju ye sure pa say papa yi wa ni bibia ma oda odi be ye nkai dum say mi wura de oye ma mi ni ase ena de ba ko wade chiri kwase ebu what you say many pan kwasia otu wo bo ban ye be sa bounce back to you so what you say so the essence of pain nebu oba ni kwasia media mato amamo mmenu nyina ewiase echinchina na ba besi oba biti na kwa akware wankasa wo ba ene na ba bawo unu wiase oba na wakwa akwa no ba bi no ebi anyame mfa de mama ni suno mu biti mewu enkola ni mu magya no mo na o metime chinchina anu aba de sia I love you be wo mo aba wi echi be kofie no unu aba ni unnim na fi wajibu ni so na fi be ri a wo se no enti once you are alive you make peace Mr. Santo what you say ma ye wu say uyo bia ba bia saka o kan no e ma odo ene buatoye e ba enti say your man of God Bible say bi ehun ni fie sidi a ebe me re Nyankopon asafo so eno me am kire eye bi a na asi not that you are not a man of God want man command fie ama fie anye in order engine at the church of Christ and also at the church of God no there will be chaos on say na Bible clarify no and the Bible account ko to follow osimi wade menye sakasaka Nyankopon I'm not a God of an altar of confusion engine say confusion ba na mo ntem wasia anything Satan can divide this Satan can dominate engine no ma wadwene enye osoro adwene ma unsusuye enye osoro susuye na san kwa tia se ehu obi kwasia na abide bot chine be bo handa bi what about say we na wakwa no we da bi obi nsu tia tia obi nsu wo mu a sanete you do me I do you wo mu a mewom na me kan usimu a mesim asem ni nyina no sa sante usimu a mesim wo mu a mewom utwa metwa sa na de nyina atie so tia se udi ye mesumadi onwo ye mesumawo enje de you do me I do you case that enjoja na de ne foforo ko na ne so for ye mama bi say ne enfa entwa to na fa number to ja yen share the way a Osofo Kyiri Abosom handle sa issue is it right say oba be gina pulpit na wa be declare say mu share Osofo maame eni abiem for the past 1 year ni na dia eye ehia tankra ne baka no the year no ogige nsem no ho ogige nsem no eye time akwara nso ni osose ose Osofo maame eni abiem enti no akonsafo a mugu anu sei no mu fa nko we mpo de ye twakra deda na afi no mu ba mu hu say Osofo maame oni abiem ye jai like the way of handle issue this issue on one of the assembly ba social media one of ma kwan say obia fa na no ye den entumbi kenye onu mpo anka Ghana fo bebempu enim that issue maybe you are in church no beti hu bet sa issue we the way of handle issue ya eye ne kwan so anu me de Mr. Sante wa anu hwam me de me madu ko prayer camp bi e ma me nsa ana mo hia ware ti yekoda prayer camp ho e ma prayer camp no hwe de yakwa boys im said the boy yika ya na me ba no to so kakra na nufu so kakra aye ni abred ya konchere ye sugu nyame so ye bompa ya na dwumu ye se Holy Ghost temple ni aba powerhouse ni aba pa ye boa ye wa na me ba no o ti mu aba nkran ene me baba na be dai na me baba ya me se ebetum ni ofa ye funu se de we aba no a usi bechia ti ye bompa ya na epiefru ma no ye me ba na obi aba na ma be da mu hie be kai so wan hwie afi minim de meka me kawi ya afi mi ba di bumbo hwahwefom kikam tietie da ya mi o oni mi be da wan ya no be da ya o free prayer camp na oba na wa ba be won ye ko the following 3 months na radio kukuma kwa no okum boy no so nti bi man di ne mu aso prayer camp e prayer camp domba o mema mi sa so wo nyina wi
Wodi nyina within 1 month we kona we ko na say ya busa ye wadifo ne wadifo asante ye koye empire wo mayira. That was last 4 years. Ye bompire ma pra that pie ebe pema sori dan no so. E na ko mayira fa se e dawo. Bompire sa ma pra da. We papa sustain wa sori dan so be 5 minutes e na sa fa. Afiro mu wa se ba sori na nsu e di nkan mura. Ase mu nko mo di covid si wa na me bi atwam. Na won se ene no Ghana no sisi a ye di ye hu si kakra. So ti ase. Ase beti power, ye ka power. Ye ka power, wouldn't be a friend power. Ye ka power, raw power. Hey, Asante, don't go there. Yan kasa bibiri, you say, ubi anyamia free biya kasa bibiri, but who is a beti power? What can yamia be natural? My own woman, who the eba. But I feel the make say, Mawani now, oh, so for you, D for oh, apostle, oh, the Jawano, Baba, one, and I may we, Michelle come, me, and now will be the few commerce by, and you Baba say Accra, and I want Kai. I say, yeah, and you Baba say Accra, half of Accra, say, we, daddy, we, Debbie, a rather kind idea or shesse a baby. Na wasan ka bi afiwi me ka de wo wa kire ye wa abenfu afi ne se wo de abenfu afi na jimi be do so afiwi mu wan kasa from January ye sa so wo jimi e ba wo jimi e ba wo de tena ho ebedu akache afan so de etosu biem a ye wo chacha be do so afiwi mu chacha ena tumi odi afiwi so ono so ni tumi odi so your friend Asmodeus the spirit of lust intimi enye mo nwa Google na ko type Asmodeus ASMOSEUS Asmodeus na hwe ade a o stand for onu ni tiya miensa Asmodeus na ne ho de oba dwamanfo da ne nsem ne ho de eju yo so fo ahoye da me pa cho ohun asem meba o ya apostle ahoye da ohun asem meba o ye difo ahoye da ohun asem meba we are in the year of your friends say kakapiu medwam wana ge ka medwam no a bigger quiz medwam a otuba be dey nti mo wani na ho sabo edi am just your prophet Benard Esiam Holy Ghost and Fire Prayer Ministry e ho na me de me nka asefa ho be wura ejanum ba se de empaibo ene akonche pese ejinem ebuse wade bibi ma wa fra me ntwetwe nkomo number we so ba bi e ya asore e Fridays nko na ya asore Friday bia numere every Friday we by by 6 na ya sa so dia se by 10 numere ni aponya che kwa 11 yewo Abeka Market bus stop anase Fadama Johnson bus stop there be a friend Old Eleganza House na ya na mobo se ubeko be nya kwa charge ye charge na wankasa the ewe se na dia bless ye from number we share between komo 0249 631 876 0249 631-876 and I say 020-385-1633 020-385-1633 o kwa kware o pesi ebisa ma from yan twetwe nkomo o fie ba ye tata busu mi tata from yan busa irade na onchire ba bia obefa obedi baba Odofo aha ana ede na jumedi no ebisi na ye ho a me na metena ase a me ni prophet twetwe nkomo eye nsem a edi etwesi e wo Ghana hanum si ana yede ebena make us subscribe like na share afen so hwe bia yete a nkunya nice ya yetetimu ya na ya obri yebo a enterprise e wa beka free pipe down alright wa usani free pipe down badawa alright na second ramp na alright bo so mo top o showroom fefefe nkunya bebre wa adum sei entu ba obetimi no medi nko no meti so ama fefefe aha enam dim besi that's any besa to aso